omahai flag culture nang kaisa sini Tiprao ang Tiprasa area wo belainw sokomoro ani musuk mani jepa party ni thung flag komo jepa party ni tong thung bo kaku phuk khrang jepa nang thang apa omahai flag je culture tongmoni bono si sokomoro ani musuk belai khene tani khene oro jaga khola nunuk jaga omahai wo je flag bangai tong ha mane no omahai chera flag bangai tong ha mane ne sini Tiprasa ro party wo belai doro khene keluk jak ngai tong te je dunia reality yo solai tong mane boni liya hai mane oro jaga ha keluk lai jak mane party ni bangai jan ro lai mane party ni bang bulai mane ha tok lai mane ha boni bang sing tini hayo nugoi tong party ni jing khene rabar bagan ta phai mani ro dukan sok salai mani nok tok khur lai ma ro bang man sing nugoi tong gyo ma hai culture mono belainw sokomor mani musuk joto chung party yo joto chung doro khene focus ro krungnai kobol nai asungno sini bangai khene omahai bulai solai do bane podre por ngani digi thangro boni bango omahai flag culture serap flag culture tongmana sokomor mani belainw musuk ne sini north east ni alka state ni haike